Helo, dyma niwyddion ddiwaraf am y coronavirus gan bobl yn gyntaf yn Cymru. Dydy rheolau ddim wedi newid wythnos yma. I gadw'n saff, cadwch allan o gatref pobl eraill. Cadwch 2 bitr oddi wrth bobl. Golchwch ei dwylo yn aml. Aroswch adra am 14 diwrnod os oes gynnych chi beswch newydd, tymeredd ychal, neu os ydych chi'n colli ei blas neu ogla. Aroswch adra am 14 diwrnod os y tu'r tîm trac and trace yn gofyn I chi wneud hyn. Triwch beidio a chawrd a lot o wahanol grwpiau o bobl. Triwch fod mynd mor gyflym a bosib pan fedrwch chi'n treithio ar amser efo bobl. Wrth siopiau ar gyrraedd y Nadolig, mae Llywodraeth Cymru wedi arwain ei bod yn gwneud hyn mewn ffordd mor saff a bosib. Cewch siopiau ar y wy os ydych chi'n gallu. Ewch i'r siopiau pan maen nhw'n llai prysur. Gwisgo fasg os ydych chi'n gallu. Ewch i gyn lledyn o siopiau a posib. Cadwch yn saff.